Teknoloji Kampüsü'nden yepyeni bir video ile hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugünkü inceleme konumuz yine Rampage ailesinin KBR77 modelli profesyonellere yönelik bir oyuncu klavyesi olacak. Şimdi diyorsunuz ki ya abi oyuncu klavyesi diyorsun ama bu nasıl bir klavye? Bu mini bir oyuncu klavyesi sevgili dostlar ve tamamen Blue Switch ile karşımıza gelen mekanik bir profesyonel oyuncu klavyesi. Ürünün detaylarına, yakından bir incelemesine, yine tuş seslerine, mekanik switchlerin sesine ve bunun yanında ufak bir oyun performansını da sizlere yorumlamak istiyorum sevgili dostlar. Neyse lafı daha fazla uzatmadan gelin klavyemize hep beraber yakından bir göz atalım. Evet sevgili dostlar, KBR77'yi masamıza yatırdık. Şöyle kutunun üzerindeki önemli detaylara hep beraber göz atalım isterseniz. Arka tarafa şöyle bir göz atalım isterseniz. Burada teknik detaylarımız yer alıyor. Anahtarların tepki süresinden bahsetmişler. OTEMU mekanik anahtarların olduğu, kablo uzunluğumuz, anahtar ürünümüz, tuş sayımız, burada yine LED ışığımız, hemen buradaki tepkime kuvveti vesaire gibi önemli teknik detaylarımız burada yer alıyor. Gerçekten sevgili dostlar mini bir klavye olmasına rağmen oldukça doygun özellikleri bulunuyor. Hemen şöyle kutumuzun içerisinden çıkanları sizlere masaya yatırıp göstereyim. Klavyemizi kutu içeriğinden çıkardım ve hemen bilgisayarıma bağladım. Gördüğünüz gibi hemen buradaki LED renkli aydınlatma karşımıza geliyor ve görmüş olduğunuz gibi burada da güzel bir bilek dayama desteği mevcut. Şöyle de bir ufak rampa yapmışlar. Oldukça bileğimize oturduğunu da iletebilirim. Hemen şöyle sizlere switchleri de göstermek istiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi mavi bir switchimiz mevcut. Bunun sesini de birazdan sizlere yakından dinleteceğim. Oldukça güzel bir yapımız bulunuyor arkadaşlar. Yazı fontlarını, klavyenin yazı fontu ise oldukça agresif durduğunu ve benim hoşuma gittiğini de söyleyebilirim. Hemen şöyle elimi oturttuğumda sevgili dostlar çok rahat bir şekilde bilek desteği sayesinde de hiçbir şekilde bileğimde acıma olmadan çok rahat oyunları oynayabileceğimizi söyleyebilirim. Masada çok az yer kapladığını da ve oynadığımız oyunlarda sadece klavyenin bu tarafındaki tuşlarla oynadığımızı varsayarsak gerçekten bizi büyük bir dertten de kurtardığını söyleyebilirim ve mekanik switch'te de bu klavyenin detaylandırılması oldukça üst seviye bir davranış olmuş. Gecenin ilerleyen saatlerinde başınızı çok ağrıtırsa ki özellikle mavi switch'li klavyeler oldukça sesli çalışıyor. Bunu da yine Rampage'in mekanik klavye sessizleştirici şöyle lastik şeklinde görüyor. Birazdan da bunu klavyelere takıp da sizlere göstereceğim. Sesi de oldukça azalttığını da söyleyebilirim. Dilerseniz şöyle size hemen klavyenin sesini dinleteyim. Ve FM fonksiyonuyla da buradan RGB'lerimizin parlaklığını azaltıp arttırabiliyoruz ve ESC'ye basarak da birden fazla mod geçişi de yapabilmemiz mümkün. Şimdi dostlar isterseniz şöyle hemen klavyemizi bir de sessiz hale getirmeye çalışalım. Böyle içerisinden alalım mesela birkaç tane. Evet dostlar, mekanik klavye sessizleştirici lastiğimizi hemen yerleşmesini gerçekleştirdik. Şöyle bir takacağım. Tabi yine burada switch sesi gelmesi çok normal. Ama buradaki tuşların vuruşunu oldukça sesini kestiğini ve hafiflettiğini söyleyebilirim. Hemen farkı da zaten göstermek adına mikrofonu yakınlaştırıyorum tuşların yanına. Arkadaşlar tuşun tamamen zemine vuruş anındaki sesi gerilerken tabii ki klik sesimiz burada devam ediyor. Çok pratik bir şekilde mekanik klavye sessizleştiricisini de yine Rampage'den temin edebilir. Gecenin ilerleyen saatlerinde kafanızı çok ağrıtıyorsa eğer takur tukur tak tuk tuş vurma sesleri
bu lastikler sayesinde sessizliğe büründürebilirsiniz. Bu video kapsamında Rampage'in KBR77 mekanik oyuncu klavyesinin incelemesini gerçekleştirdik. Aklınıza takılan herhangi bir soru veya sorun varsa lütfen videonun yorumlar kısmında benimle paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone olup bu videoyu beğenmeyi de ihmal etmeyin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.